Howraghat KCS pen patirpi ponsi ni 15 apharman charhepi atum aphan seke kipi pon. Langlokso Youth atum pen pherangke amei kepha pon. Ingdeng 21 All Karbi Anglong Inter Sub Association Women's Football Championship 2021 kepathu cheng ponpo. PMAY-G scheme pen kepathik ateng sang lapen COVID-19 vaccination ingkrim kipi pon. Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Howraghat KCS pen patirpi ponsi ni 15 apharman charhepi atum aphan seke kipi pon. Pini adap porphai 11 apor malom pen pangcheng ponsi bangso charhepi atum aphan seke kipi amei pangcheng ponlo. Pini labangso amei Ruhin Terang pen chepahemphu pon along aluhi aman pen chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdun pen ardi pidun. Pini labangso charhepi atum aphan seke kipi pon amei along EM Khonsing Rongpi pen kaningje pon ke ni 15 apharman so-arlo atum aphan labangso charhepi aseke kipi jutdet pen puthot sopinso atum aphan ta seke pi pon thupo puta kachetongdun arat atum aphan than pachini pon. Lapen thu EM Khonsing Rongpi arideng pen long-e sitame som ponlo. Lapen Howraghat Sangtimili KCS asai hem along barpi barso kedo ahem lapen chotun chodang ahem sitame avelang, lasi prapjin pen kipi ponji aphan ta pachini pon. Adunthu pini labangso amei along bang 100 sose amuluk chetong pon. Howraghat pen Longbamon Rongphar, 365 News India. A complex mate ahem tun along charhe aseke pini neliphan dak alohi sarpo hisap si nangkehang pen neli ingpu pon-iklo non. Lapen ke bangso akam aseke abangke Art and Culture Department, Karbi Anglong Autonomous Council, EM Mrs. Rupsing Teron alangli pen chepahemphu ponsi labangso amo abangke dengponlo. Lapen neli pini asai along abangke neliphan alangli abejat ajoine si neli si dak alohi sarpo hisap council pen nangdun nangkoklo. Lapen ke neli homosti hisap bangso aseke aputhak abangke neli ningje ingtung, labang neli ning charongpik. Theke charhe alam abangke kenangsot. Apupo ke e pongrep pongthai tangho, e nane hemso tangho, e hemthu langno alongsi lahai akam abangke keklemdam. Sita lapu le ilitum klemlo pulang le laso acharhe abangke birbong asonsi theklonglo. Lasi Rasinja Amei atum Diphu pen vangsi alanglitum patirpilo, lasi alanglitum si thanpon. Lapen ke kopulo pupo la Art and Culture ahin pen asapso kepanongpon amanpeng ta do, lasi kecharli atum aphan abangke la abang piponpo. Pen neli nanglitum angno ningje ingtung, kevangji apor ahut sitame pini ke sarpimar atum aphansi labangso aseke abangke panongpon le tema. Sita non ove kimi atum sitame sarmarso do, e kesar atum ta do, kesar atum abangke kisuman alun atimo abangke kethan aning hang ta mane kopulo bo achetai chelongle ta ason ta do. Karbi Youth Festival ahin abang ilitum pen an pangtang ponlo tema, na lam lun timo ta longlo. Aphi sitame sarmarso atum lapen ke non kisuman a-Karbi atum akhelo akhelo charli dampo, ke dak Karbi Anglong chevangdet pen aphi utang jubat nim rokom kechini kingtung ta mane kechini athai chelongle ajoine ira nangkesung dolo. Lasi sarmarso atum sitame nelitum Sarmar Chingrum Amei sitame nelitum hok pen ba ajat sitame lo he. Lason isi hok ponsi nelitum pinso marang bong banta laso aseke Howraghat angklam abangke kipi pon abangsi nelitum chesik ponlo. Pini adap porphai 11 apor malom pen lakha 14 Korkanthi constituency keparlo Langlokso ahavar along Langlokso youth atum chingrumsi Langlokso ahavar keduk kesung alam lapen Langlokso youth atum kesung alam chepaklang pon. Pini labangso pherangke amei along Langlokso youth ameiphu Sarlong Ingti pensi chepahemphu pon. Labangso pherangke amei along meiphu pen kaningje pon ke ningkan pho angbong BJP sorkar atum charidet aphi ta Langlokso ahavar ke non puan ta thangnat akachingthur amo nangpi ponpelang lapen Langlokso youth aphan ta thangnat kemesen avarsai nangpi ponpelang, lasi non kevangji MAC kilik ahut ke Korkanthi constituency along pen kethurdun atum aphan ke vote amatsi pipe lapen chekroidunde pusi ningje pon. Lapen Langlokso ahavar mate Langlokso youth atum ning kangsam pen kachetoidun a-candidate mate inut ove kimi pen kethekser abangphu Osim Engleng aphansi ticket nangpivek nangji pusi Langlokso youth ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan choningri padopon. Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News India. Dak Langlokso IB ahem along press meet pado. Neli Langlokso youth pen neli men Sarlong Ingti. Lasi pini pusi nelitum labangso press meet kephan kong ma, labang ke nelitum Langlokso kedamtang ningkan pho sorkar kedo sitame nonpu anta development ave, lahai aphuthak chingvai nangpo alam si nelitum Langlokso youth atum an pen labangso press meet phan. Lasi lapulo ningkan pho Langlokso Korkanthi constituency angkang apor Langlokso ahavar inglong atok keduk nai adim pen nelitum ticket nangji mate candidate nangji, methang candidate nangji pusi pahailo. Amo kehai sir Raju Tisso aphan ta, puvoiphit tame nelitum along nonpu anta mesen atovar ave, road development ave, lapente mobile tower ta nonpu anta avelang. Anke non ilitum lang na si chelang hem ta ahem kim hamlo, doctor ave, nurse ave, mesen adovai atum longle, keso chelang nanglo pute ilitum Dokmoka mate Denakhat lapuson si chepon nang. Lapente isi abang pulo jun alang ta ilitum mesen ave. Nonpu anta atok atok atum ke longchor, methang si langtuk chuhut, lapuson si ilitum dunbom. Lalo. Lasi lahai hui abang ke non kevangji anke election ahut di, election ahut tame mapa candidate tame la campaign abang pute lahai development aphuthak nangchakpo, haidet pen aphi lote nangpangkre ave. Lapuson nelitum pen ai theklonglo. Lasi non kevangji election tame mapa candidate bang ma vote nangchohang pusitame la election nangchak kangchot pen aphi haidet pen aphi mo aphi nangklem pipidet lapuson abang ke nelitum abang ke labang ke vote pithekdetpo. Si non kevangji election, MAC election tame ticket kehang atum sitame along along a constituency pen hang abang do, nani Mahamaya pen nahang abang do tahai, Rangin pen do tahai mane si lapuson atum abang ke nelitum ke nangne. Belek constituency pen dak Korkanthi along ticket nanghang abang ke nelitum nangkordeke. Nelitum ta dak 26,000 population do Korkanthi along ta, nelitum Korkanthi along ta candidate mane kethek kere an ke crisis adim kali. Lasi jongsi kethur abang aphan sitame nelitum machu, mane youth ahin pen sitame isi kechotoi dun do, isi ning hang a candidate do, amen lahelo, Umsim Engleng, lasi laphan si nelitum ahin abang ke youth pen abang ke ticket mane piponlo pusi kehai CEM sir Tuliram Ronghang aphan ta nelitum Langlokso youth pen isi kachiningri pon do. Sobse neli ning ta tung de lapu helo. Langlokso wa ningkan pen ne nonpu anta dak mesen school ave. High school do, lata non anta provisionalize de. High school kekim hamlo, building mesenlo, a teacher anu ta BSc teacher ta ave. Two three months pen ephong wes ma lang choji. Even headmistress tame, la tame, chinghon pi pho pensi ephong choji. Lasi lapuson abang ke nangne, lapente education department, EM aphan sitame chiningrilo, lahai abang ke nelitum aphan tongsekot pen nangklempo pusi neli ahin pen chiningrilo. Along kesung nai abang ke lapuson lo, mobile tower. Kedamtang MLA election ahut tame akhai CEM Tuliram Ronghang tame dak Langlokso vang pen helicopter chevamsi Langlokso vang pen lam jai tekang. Je election hailo, MLA election hailo pote kehai pen te tower nangpipo pusi lapuson chechak kangdo. Tame nonpu anta ningkan hini ke ordi dam kali. Lapuson lo ta nonpu anta so tower pen nanglele lang. Lasi alo peng ong chakang pote arki ta arki kangni pusi nelitum ahin pen ta chechiningri do. Lapen aningkan si kedamtang MLA halaso abang ke Joyram Engleng. Alangli tame chechak kanglo. Je Langlokso keduk kesung nai ke tower henlo. Pu ma kachechak kang si nonpu anta hala abang ke MLA 5 years cho-et pen a tower nanglele, amonit ta haidet pen tame lang vangve. Lapuson lo. Lasi non itum abang ke immediately tower abang ke nangpo, lapente road tovar tha, tovar tame National Highway 36 pusi pu. Sitame nonpu tame 36 pu kalilo, sand gravel ta nangthokpik pame kape. Lapuson, lasi lason abang ke nelitum ticket mate non ke kevangji MAC kilik ahut tame lapuson jongsi nangklem pirong pote nelitum abang ke youth ahin pen abang ke Langlokso pen abang ke nelitum vote pithekthe. Lalo, lasi. Lasi pente dak Korkanthi along ke belek homosti pen ticket nangkehang pu abang ke nelitum abang ke labang ke nangkroithe. Dak nelitum along ta ticket ke crisis abang kali, kejari atum ta do, lapen te mesen mesen atum do, latum si ticket pi nangji pusi nelitum youth ahin nangchingungre. Ako jongsi ticket jongsi pi abang la, Korkanthi along si ticket pi abang thang amun ave pulote nelitum youth pen kachotoi amun do. Isi active, educated, lapen te ke strong amonit, lake amen nelitum youth pen jongpon depo, alangli uhi ningleng. Alaphansi nelitum youth pen tame, council pen tame alaphansi ticket pinangpo pusi nelitum kehai council along CEM Sir Tuliram Ronghang aphan ta nelitum council youth pen isi kachingri lam. Je BJP sorkar aphan kekroikre pu kali. BJP sorkar aphan vote pipe pu kali. Nelitum BJP sorkar aphan kekroi, lapen te vote ta piji, sitame ining dokde ticket aphan atkene pen nang dak nang place pulote nelitum labang ke kroithe. Lalo, lasi kedamtang nelitum lapu-an ta BJP aphan kekroi atum sai lo, lasi la youth atum aja lo, si non youth atum aphan ke ningkan pho pen kopisi dak nelitum aphan development nangpilo. Kopi kam si nelitum aphan nangpilo. Jadi, abang ke, nelitum ta isi party along dun pulote, anutin ta aim in life do. Je, charli atum tame isi goreng varsang longji mone. Bang kisuman abang ke isi pu contract aso sa choklem longji mone. Lapuson tame kemang do, tame la ningkan pho pen lapuson ta non anta itum youth aphan thangta kiri avelang, kejor abang avelang. Lapen te kecharli atum ta, kena la charli atum dolo BSc ke pass ta do, BA pass ta do, latum tame boreng avar sai longle si lapusi. Nane Bangalore chongdat atum ta dolo, nane auto vek atum ta dolo, nane che chongdoi, lapuson si manlam. Lasi non kevangji abang ke lapuson abang ke nelitum aphan nangpiji nangkok. BJP aphansi vote ta piji, pahai ta pahaiji, sitame candidate abang ke mesen candidate nangpi nangji. Lapen te belek constituency pen dak candidate nangthur abang ke nelitum abang ke BJP abang ke itum ke vote nangpi nangji. Lalo. Ingdeng 21 All Karbi Anglong Inter Sub Association Women's Football Championship 2021 kepathu chengponpo. Pini adap porphai 10 apor malom pen Hanjanglangso Sports Association amaiphu JC Pathak, Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairperson Kadom Terangpi, KASA mate Karbi Anglong Sports Association rupchunbang Langtuk Timung pen chenglok penang an kethe kiding atum chetongdunsi penap pen kepangchengponji ingdeng 21 All Karbi Anglong Inter Sub Association Women's Football Championship 2021 apharman aphan kachingvaipon along ardi pidun. Labangso along ingdeng 21 All Karbi Anglong Inter Sub Association Women's Football Championship 2021 Phre niphai 24 pen pangchengponsi Phre niphai 29 mate nipho an padoponji. Penap kangpupon cheng mate kepathupon chengji ateran atum lake Hanjanglangso Sports Association lapen Hanjanglangso ateran atum angbongsi pathuponpo. Penap labangso kepathuponji lake anerlo porphai 1 apor malom pen Hanjanglangso Sports Association pathu aklam along pathuponpo. Labangso along karlitang Bhuban Chandra Terang Memorial Trophy amen pensi pathuponpo. Labangso trophy lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi pensi pajirponpo. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News India. Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.